lagi di dekat kebun anting putri, mancing betok. Mancing betok di kebun anting putri. Lepas ayah dibuka ininya, lepasi dulu. Kenapa ini? Kat, woi betok. Nyata betok guys. Lanjut lagi. Mancing betok di kebun anting putri. Di bawah pohon mangga. Pohon mangga. Ini pohon mangga guys. Itu batangnya. Ini batangnya ini. Jadi bawahnya mancing betok. Lepas bah. Ternyata umpannya habis. Ayah ini. Mudah-mudahan dapat ikannya. Ikan babon. Babon tok. Wah, lepas. Aduh, tariknya. Sayang sekali ini, banyak sangkutan. Waduh, lepas lagi. Lepas lagi. Nah, patok lagi guys. Lanjut lagi. Kita lanjut lagi. Nah, lepas betoknya lepas. Ini niat buat pohon anting putri guys. Ini pohon anting putri. Ini tempat pohon anting putri. Dan yang ini anting putri. Ini anting putri ini. Di belakang ini anting putri juga tapi ya fokus mancing dulu. Mancing untuk
Nah, ternyata dimakan tuh, pancingnya dimakan guys. Wah, lepas, aduh, banyak lepasnya. Nah, lagi-lagi lepas. Nah, ya. Lepas, waduh, wow. Nah, ternyata ikannya kecil. Nah, sudah dulu guys, ikannya kecil, pindah tempat lain saja. Saya akhiri video ini, ikannya kecil-kecil ya, pindah tempat lain saja.